mo? Sonibaro. Nero kha puru bo jaga dong. Chungu tham bing tingo. Bing thi tam khana tham. Bing manui ri tingo renya kha chung thangmi. Mane di thingo. Acha. Skam rau manui ri lai tingo. Acha. Ai nim sai ki kam mo thangwo. Acha. Samung khai cha bu nyo ro. Nero nukhung koi jana tong. Boro le. Mane khorok bu surok ka. Trai keno inga chine hanyo rau keno. Matang klaba. Nero khai koi ta somo yo nok kham ka ni sai mang kham bo. Nok khamani koi ta digi ro kana ka. Ekta rawong nai. Di bonni. Ge nang apur bahai ke phai nok ka ni nok. O boro mama song saklai ke chung phai kha. Ge bahai ke nok ka ni nok kon. Lop se kham pai ha. Mungsa pa mar liya. Muksa pa mai ruk ya. Munggo nini kan thai chum thai am diru. Lo kham pai har nai rau ku tai rau kang sa pa mai ruk ya. Nin chirai ro to tong. Chin ai ni chrai ke nu to mo bu bera ye thang ha. Bera ye thang ke sung phai ak bre ke kham sung phai mono. Siru ya. Chung mo bu ju mai ruk ya hin sa pai tung. Acha nin num khai no phai puru nin nogo hor khai da nuk na khamwi pai jak khai da nuk. Tesha hai no hai nukhung tesha ma song sa pinai. Am hai diba. Je nuk yawi se ma song. Je nukhung khamjanai ro tabo borok bo jaga khorok bom lai jak. Borok no sungoro phai khana mani bong ni nok gana ono. Borok ni takku buku o jaga borok na ang khana oi abo kha ko som khaje. Bong ni takku buku ro bahai no bong ni ajaga no bong tong thayo borok no bo tong sogari nok tang bai asa khni thairi mani bagi borok no ge tong thai tong radi ni srapsan bagi phan ri mani borok no bo chung khakchang maya paru. Nukhung khung bu so jaga Tau sungoro khana mani ngang kai puila ngai chung khungchan khara mani practical phai nai phei kya am bagi chung o khana mani kok bai je mokol bai thang nuk phai mani kok judangu sung khana ka nukhung khungcha nei awon pora lama phaite khana ka nukhung khungnui nei phia chungoro jat jaga phai nai phai thano ngai sung saiman phai kya nukhung khungtam bong de borok ni te tabo tong thai ro buti hai halcha ro tong. Borok ni tong thai to norok borok no bo kisi sungi nyai di tai chung je nuk phai mani moto obo hai jora obo Birman no ma klai chinai tini nok nukhung sikri inke bosabuti tui chung khana mani bosani boyrok pon to khamui thangbai kya bongni kaus potro khamui thangbai kya inke borok to belai chasara ron tongo aro o jaga wo ang jotoni se khatong tung mani inke chung o jaga o je Tipra do farok thancha ni mani o culture nuk phai kya tini o ta khubo bo dalong ke o tongo o jaga bo Debbarma ke o tongo riang ke o tongo molchom ke o tongo halam kito jaga ke bo tumi halam tumi dalong tumi riang tumi Debbarma tumar dekto na obo hinman nugia ek kothai je chung je sini thancha hamani akok prakrito babe chung oro nuk phai kya khorsa sini ta khok riang bo jaga Birman klai tongkha nei kabang maro nuk phai mani sini kabang ma dalong hodani sini ta khok sorono sisung bisi suba su klai pe manuk su ambagai o unity obang belekina hamsakka obo haino sini je 20 ta hoda tei je tofanu tei tongmani abo o halok nukjagui thangtung borok bahai no mai ke khata bai thung je sini bagi kebo kri niam hina ko kya oi dalong hera to aise na Debbarma hera aise na abo hunan tei nangli hai dibana o jaga chung je 20 ta hoda tongmani a 20 ta hoda gadaloi no chung dofa kaisa ni wansubino o ya pirino selai tongo borok ni omhai Birman jora norok bahai no nong nogana buni omhai Birman thur norok bo bahai ke no logi di norok no bo ko no pusar